Татхыннығ тілі марығ Хакас гимназиязында ікі кӱн изере парған. Анда алтынҷы класстардағы ӱгренҷілердең 11 классха теере араласханнар. Хакасияның ӱгредіг министерствозы чарлаанынаң марығ программазына алыптығ нымахтарны сіліг хығырары, сценада ойыннар турғызып чарыдары, нымахтарның кизектерін тадарда чоохтиры паза хоста чайап салары кирілген. Пістің алыптығ нымах полар, Албынҷы мин аның абазы полам. Алыптығ нымах чоохтим мин, анаң танцевать как бы полыбызам, анаң ол сығар. Ол аны чоохтча, палазы анаң парыбысча, анаң чоохтча, кізілерді хомай итпе, позыңны мағат кӧзіт, анзы, анаң чоох испинче, кізілер ӱдірче, анаң килче. А пістің сӧстеріміс ол тасха айлан парча, а піс соны ӱгреп парча. Албынҷы ол кӱстіг алып, ол прай ыырҷыларды тіріг артыспинча. Марығның иң хынған чардығы алыптығ нымахтарны сіліг хығырар номинация полған. Мында прай 65 кізі араласхан. Нымахтарның кизектерін табырах чоохтирында 58 ӱгренҷі кӱзін сынаан. Сценада ойыннар турғызарында 47 олған араласхан. Фольклорға піди хайығ салылғаны алыптығ нымахтарда ӧбекелерібістің ӧӧн тілі халып парғанынаң палғалыстығ. Анзын татхыннығ тілі марығның халғанҷы чардығына чыылысханнар. Саблығ артистернің нымах салғанын даа кӧргеннер. Мындағ чахсы кӧзідім най ӧсчеткен тӧлге ӱгредігліг полған. Олар амды алыптығ нымахтар хайди толдырылғанынаң паза толдырылчатханынаң постары танысханнар. Но мин пеер килгем, мында, сағынчам, пу тілдің хоостыра, я, кӧріп алып, хайди палалар чоохтасчалар, я. А паза ниме, алыптығ нымахтың ӧӧнінде, мин сағынчам, мында кирек палаларның хайди олар аны сизінчелер, оңнапчалар хайди. Аннаңар тілдің пасха мында, мин сағынчам, палалар постарын кӧзідерлер, хайди олар алыптығ нымахты кизекте полза, я, олар аны хайди ысчалар, хайди чоохтапчалар, аны кӧріп аларға. Пӱӱн «Тахтының тілі» марығның финалы тоозылды. Олғаннар чахсы тимнен салтырлар. Мындағ марығлар удаа полза, хакас тілібіс ундулбас. Нымахтардағы алыптарны, аң-хустарны, малларны паза чуртасты хоста чайаанны тілні ӱгредеріне ідӧк кӧп хозым итче. Иң пастап чаҷында пічікте пазылған омаларны сомнап саларға киректелче. Анзы оой ла тоғыс нимес. Аннаңар кӧбізі кинделерде чайалған хоостарны хобырған. Хай пірезі пос кӧрізін чарыт пирерге кӱстенген. Альберт Кулумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.